Right there boys, ni nôl. Hello guys, what is happening? Shwt mae pethau Croeso nôl i PopT. So heddi fi nôl o flan fy cyfrifiadur unwaith eto a dwi nôl ar yr hen TikTok. O'n i'n gwybod fydd hynny'n digwydd, tren? Na fi'n gwybod beth chi'n meddwl, right? Yr elephant yn y room, hwn. A na, o'n i ddim yn reslo alligators fel fi'n licio wneud ar y penwthnos, okay? Joke, of course. Ni gafodd un o'n ifael ei brifo wrth wneud y fideo yma. O'n i mond yn chwarae rygbi, okay? A ges i bach o bwbw. Na gyd. Paid y poeni. Mae Jed yn ffain. Ond yn gwahanol i tro diwetha lle o'n i'n gwylio'r TikToks fwyaf poblogaeth yn y byd, byddai ddim just yn gwylio fideo TikToks, byddai'n mynd ar YouTube hefyd i gweld y life hacks gore a'r life hacks ddim mor gore. Oherwydd, sa'n gwybod sef just yn fi, ond os chi wedi gweld y fideos life hacks yma ar TikTok ar YouTube, mae rai o nhw yn hollol mental. So falle fyddwn ni'n gweld os maen nhw'n gweithio'n go iawn, falle ddim, neu falle nawn ni jyst chwerthin ar ben pobl. Dyna beth chi'n neud i fi, anyway, dy fe. Ond cyn i ni ddechrau, cofiwch i Tanysgrifia i PopT ro thumbs up ar y fideo yma a gwasgu'r gloch notification sawl gwaith fi goffa gweitha chi. Oce, fi'n barod nawr, clust ffôn mewn, twe? Oce, so un o'r account yma yw Let Me Eat Cake. Wel, go on te. Crack on. Wel reit, gawn ni weld. Right, so ti'n cael gwydyr fel un nawr, gwthio fe lawr yn y cacen. A wedyn ti'n tynnu fe... O, ond ma'na gacen yn y gwydyr. Like, pam? Pam fyddech chi eisiau rhoi cacen yn gwydyr? Os oedd na cacen yn hwn nawr, right on the bottom, be... Do you know what I mean? Nonsense, just... Mae dyna fi life hack well i chi. Nôl cyllell, nôl ofalus. Nonsense. Trio bod yn wahanol, jyst i fod yn wahanol, fi'n meddwl. O'n i ddim yn disgwyl fydd hwn yn rhoindo fi lan gymaint, ond fi'n mynd mond i ddechrau a fi'n tampin. Right. Nesa. Apparently, if you shapes with the sink... Wel na, dwi'n ddim yn mynd i... Os mae hyn yn jyst mynd i... Ffil. Os mae hyn jyst... What? Nawr, sa'n scientist, right, ond... Am fy mreni, ddylse hwnna byth ddigwydd. O'n i ddim yn meddwl fydd un fideo yn surprise o fi heddi, ond oedd hwnna wedi... Mae rhaid i fi trio fe. Hello. So, plug mewn. Dwi am wneud fel nath nhw. Seren ac hefyd nawn ni wneud am Jed. Okay? Ta. Dim byd eto. Falle mae angen fwy o pwer o ni. O, edrych. O! O! Edrych! Mae yna nuts. Come on, bye. Fi'n strw o'na bach. Wel, mae fe'n gweithio ochr teg. Mae'n awesome. Come on, beth sy'n nesa? Right, okay, so ti'n ystod ar y soffa nawr, dy ci, right? Wedyn ti'n mynd. O, okay, so ti eisiau cadw'r ci ar y soffa. Dod y menig, right? Llenwi dy dŵr. Okay, sa'n gwybod lle mae hwn yn mynd. Taio fe round fyna, right? A wedyn... What? Edrych ar y ci, mae fe just like... Beth sy'n mynd mlaen? So lle treino ci ti i aros fel pobl normal, chymod, llenwa menig, llawn dŵr, right? A pwyso'r ci lawr gyda menig. It's like quite yn deall be fi newydd gwylio. Hilarious. Nesa, please, fi'n joio hwn. Coin fy un, guys. So, ti'n licio bags, ddim yn licio bags sydd yn normal, licio spicy fe lan, ti'n bach. Just dod o bag ar y llawr fy un, right? Torri 4 cos, tall twll ynddo fe. Dod ar ci, trwy'r bag, a wedyn mae ti dog bag.
doggy bag go iawn. Come on, man. Mae'r ci just like, be sydd ddim yn... Mae hwn yn greulon. Os ti'n rubbish yn chwarae darts, right? Os ti'n rubbish yn chwarae darts, just taflu fe trwy'r wal. Just bod yn so loser a taflu fe trwy'r wal. Beth? O, no, mae'n syniad â hi. Bydd neb yn gwybod! Nes i prynu hwnna i ti, art, maen nhw'n gael fe, art. Ie, cofio, edrych, art, fi nath hwn. Ie, oedd hwnna wastad hwnna. Welys ti'r ferch na wedyn, y fenyw na? Mae fe'n ffantastig. Sut ys ti land ar syniad hwnna, de? Wel, fi'n rubbish a darts, twel. Ti? Photo frame, jobs y gyda. Elinor da Vinci nesa, swn i'n gweud. Rai, beth sy'n nesaf, mae hwn yn mental. Right, so ti'n dallu llyfr, right? Ti'n dach di blinig, eisiau cadw lle ti yn y llyfr. Tomato sauce. Nawr fi'n gallu cofio lle o'n i yn y llyfr. Tomato sauce. OK? Joio? Ti'n joio? Fi'n really joio. Nesaf. Os mae hi'n mynd i flipo'r llwy ma rownd, jyst i gweud dyma'r hac, right? Paid y bita fe gyda'r llwy upside down. Pam bod e ddim wedi gweud? Fool me once, fool me twice. Nhw ddim yn flipo fe rownd, ond nhw ddim yn normal. Sgrabo hammer a smasho fe. A na bita fe. Pam nag o'n i ddim yn meddwl am hwnna? Funny, ne? Just a mint. Works like new. Right guys, fi credu fi wedi gweld digon heddi o'r life hacks ma. Gobeithio nefych chi joio'r fideo yma. O'n i kind of di joio hwnna, ges i laugh, ond yn fwy na dim byd, nath nhw'n just annoio fi, i fod yn onest. Gad o bod i fi yn y sylwadau os llych chi gweld fwy o fideos fi yn ymateb i pethau. Be allai ymateb i nesaf? Pwy a wyr? Gad o bod i fi lawr yn y sylwadau os gwylwch yn dda. Ond gobeithio nethych chi joio'r fideo yma heddi. Os naddech chi, cofiwch i Tanysgrifio i PopT, ro thumbs up ar y fideo a gwasgu'r glwch notification. Ydych chi guys, yn y fideo nesaf, ond tan hynny, bye bye!